Bɛ la ram mɛ ni kɔn maarä kɛ jɛ mɛ ni kɔn ram mi kä bɛ la mɛ ni kɔn kä telephone bɛ mu wee ti cikɛ wäk. Bɛ juɔc cikɛ wäk kɔn juɔmɛ kɛɛliw bɛ kɔn telephone ma ni wee cɛ ci telephone kɛɛl jɛ kuc. Bia lar mɛn di̱t ni kɔn ruac kɛ ruac na bia lar mɛn di̱t ni wunɛ ni. Derɛ ciɛ mɛ ca ciö mɛ tɔt jiɛ kä duŋ gatdu. Ɛ mani wee ca jiɛ fully cɛ ruac kɛ ji̱ kä mani wee ca jiɛ fully ci na ruac kɛ jɛ. Ɛ wee ca wee gua̱a̱ny cɛ wee thi̱n ci telephone cɛ lɛt kä cumal. Jɛn ɛ kä cumal according to ruac in cɛ liŋ. Gua̱a̱ nani cɛ kulɛ wee thi̱n ɛ gua̱a̱ mɛ mɛ cɛ bakɛ di cɛ rɛ mɛ cɛ lɛt kɛ cɛ ɣɔn kɛ rɛw. Yɔɔk ni walɛ dɔ̱ŋ bi cɛ bakɛ lɛt bɛ nyɔk ɣɔn. Bä la buɔt thi̱n juɔmɛ kɛɛliw mɛ ni Saturday mɛ Sunday. Ko bɛ la yom ji̱ mɛ ci na lɛt kɛ dɔ̱ŋ bɛ wä telephone dɛ. So jɛn bap lar yɛn ɔ kɛ du man di̱t ɛ kɛl kɛ lar jɛ man di̱t ɛ wunɛ nɛ. Tɛkɛ ni ti ci ben nɛn wunɛ nɛ gatdu. Derɛ ciɛ tɛ ram ŋäc gua̱dɛ. So lar jɛ man di̱t ɛ wunɛ nɛ lɔcɛ kɔc ɛmɛ ni ɣöö ca gatdɛ ca jɛ. Ci tɛkɛ gatdɛ arif. Oh, cɛ wä Alpha region, okay. Thank you, thank you, Den Tut, thank you, Den Tut. Okay, thank you. Mɛ bɛ ruac kɛ man kɛ next hour därɛ gɔaa alɔŋ ta̱a̱ kuenä kä Den Tut in ciɛ gɔr. Cɛ gɔaa alɔŋ Den Tut channel cia mi gɔaa cia lil ŋuɛnɛ diaal. Den Tut cia mi gɔaa cia lil ŋuɛnɛ diaal ti kɔn in cia wur kä wur garamɔ. Dee jiɛ man kɛ därɛ man därɛ jiɛ. Well, the next hour ban ni liep man ni yɔk thiaŋ na wala kä ŋa mi wa bɛ raar kɛ dɔŋ bɛ tekɛ video mi bɛ raar. Den Tut mi wa video mi wa jiɛ kuɛ jiɛ kä ŋa bä. Then bɛ bɛ nyɔ circle kä media wä ca gar man di ca jiɛ. Yes, ca kam ŋän telephone mɛ, yes. Jɛn ca kam ŋän telephone da̱rɛw tɛ kɛl mi Sudan di diɛn bä. Ca kam ŋän telephone da̱rɛw. Ca kam ŋä gar kɛl kä gat kɔn. Nɛ ji̱ wa ji̱ gar kuɔth cɛ kɛ ŋun. Kɛ juey gar kuɔth cɛ kɛ ŋun telephone da̱rɛw, yes, kɛnɛ ŋä. Cɛ ɣɔn telephone mɔ mi pay ŋun ɛ bä. Tɛ di cɛ jiɔn ŋa, this number cannot be reached now. Ko tɛ di mɛ, I think ci liw telephone dɛ kɛ cɛ jek ni jɛ. So kɛ tɛ gwe mɛ cɛ ba kɛ dɛ jek. But ja thin. Ca jɛ ɛn gar man dit. Ko yaŋ mɔ kɛ tham. Cɛ rɛ mɛ ca na gar man dit ca nɛ jɛ. Man ɛ wä ni nɛ cikɛ jɛ kɛnɛ man. Ŋän bä thuɔn ɛ wä cikɛ jɛ kɛnɛ man ni cɛ ruac kɛ video. Ɛ ci man ɛ ŋa̱c wä nyɛn gat dɛ nɛ. Bɛ raar man dit. Bɛ ji̱ media diaal bɛ jiɔ thank you. Bɛ raar man dit. Bɛ ji̱ media diaal bɛ kä bɛ jiɔ thank you rɛ jɔm bä man dit. Mo lɔ jɛ hotel. Wä ruac kɛnɛ gatdɛ. Jɛ nan ba ruac gatdɛ kulɛ ka cuɔ̱ŋ. Ba rɛ jɔ lɔ kɛ jiɛ. Bikɛ ruac kɛnɛ gatdɛ. And then banɛ ruac, banɛ kula rɛ wä gar man dit, congratulation. Banɛ rɛ kɔ muc congratulation kɔn ji̱ media kɔ ci gar man dit. Cikɛ jiɛ kɛnɛ man. Kamɛ kɛ kɛ ni jiɛ kɛnɛ man nɔ. Ŋuɔdɛ ni ruac kä wunɛ ni ba ruac kɛ jɛ kä bikɛ ruac kɛnɛ man. Bä ruac kɛ jɛ. Jɛ lar yɛn. Thank you, thank you, Rebecca. Michael, thank you so much. Bina wur lɔŋ kä wu bikɛ jɛ kɛnɛ gatdɛ, kä gatdɛ bɛ wä kä man. Banɛ ku bi wur kä wä nɛnɛ, nɛnɛ ma thilɛ jɛn yio̱w ti wee kɛ jɛ kä man. Kɛ thilɛ gua wee jɛ banɛ ku bi wur kä wee jɛ nɛ wee kä man thilɛ jɛn duɔr bɛ ku bɛ la na ŋän thilɛ ŋän duɔr bɛ wä kä man dit. Banɛ ku bi wur kɔn ji̱ media kä wä nɛnɛ, ŋun jɛn ku da̱a̱r rɔw ŋun yio̱w ku da̱a̱ŋ wäl. Ba kɛ jɛ gar man dit ba ku go̱r amä gɔaa kä kɔn ɛ kɔn tekɛ media ma bɛ tɔtɔ. Bɛ kɛ jɛ kä gar mɔ kä cumal bɛ kɛ jɛ kä bɛ kɛ thili mi ba ku go̱r ɛ jɛ mi na la cual ɛ bɛn kär mi gɔaa. Bi tɔ bi ku cop kä jɛ bɛ kɔt bɛ wä kä man. So to diaal banɛ ku wur thin. Kä ma ram ma banɛ luɔŋ kɛ wun ni ba go̱r yaŋ kɛl kɛ tek ram ma te nyal. Ma ba kam jɛ bi man dit ku rɔm ba we are okay banɛ wur thin kä banɛ mandan banɛ jak kä bi lɔcɛ bɛ te. Bɛ kɔl wä te lɔc kɔn i̱ diaal kɔ tanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn diaal. Nyin kɔn kɛ nin. Muɔ̱ɔ̱n ɛ wä jiɛn dhol mɔ. Gɔanɛ wä banɛ kes dɛ banɛ bɛ lɛl kɛ liw banɛ ku gä. Bɛ lɛ wä wur kä mi bɛ mi̱th ni ciɛkɛ. But banɛ go̱r wä lazim ko jɛn gar kɛl kä rɔadɛ kä nyɛn te man kä thilɛ raan. And then banɛ naŋ cɛrɛ kɛ dämandan kä gatdan, banɛ naŋ lap gatdan kä dämandan kä social media wanɛ mɛ. Banɛ wur ciek ran tɛk gat mi ciek gat Abdul Wal cuɔn jɛ lo̱c ciek gat ben raar. The same thing ma tɛk gat dɔam dit banɛ ku bɛ ruac ko ba luɔ̱k di man dit mi canɛ ku gor o ko ram mi ci waŋdɛ kä gatdɛ jɛ rɔn tɛ dɔr thɔŋ mi tɛ lɛ dɛ thilɛ duɔr. Banɛ gor ko ba jɛ ko bikɛ jiek kɛn man di. Banɛ mi cuir kɔn banɛ ku bɛ nyɔk lat gar man dit banɛ jɛ luɔ̱nɛ, banɛ jɛ luɔ̱nɛ. A jɛ rɛ ci duɔth ni jɛ nɔnɔ mɔyɛ ŋa kɛ tham. Wanɛ kɛ news rɛwdɛ ɛ ɣöö Kiir te pa̱ny jɛ na dulɛ kä Biɛl Pam. Kiir cɛ wä kä security meeting kä Biɛl Pam. Ɛn tɛn ta̱n ruacɛ rɛy Jubɛ ko cɛ jiön in te kɔn wayam bɛ lät bum ba kä la tɛr kɛ ni dit diaal kɔn jäl kɛ di. Ba lar ba tuɔɔk kɛ ruɔ̱n bee kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Ɛ wä ba nɛ kɛ follow wä gua̱th te wä kɛ thi̱n wä ni in dit. Cɛ ka̱c raar in Kiir cɛ muɔ̱n thiaŋ bɛ muɔ̱n bɛ na jiök ŋu lo̱c rɔt bɛ ɣɔr banɛ lar ci Kiir muɔ̱n kä ci Kiir ɣɔr. Mä kärɛ muɔ̱n banɛ wä Kiir kärɛ muɔ̱n te juec jɛn duel. Mä yɛ wä maktab banɛ wä Kiir yɛ wä maktab. Cɛ na cɛ recycle lɛl banɛ wä Kiir cɛ recycle lɛl. Jiö bɛ banɛ te ni wurä kɛ ko ca kɔn jakä wä banɛ la juɔl kɛ kɛ. Banɛ yɛ nyuɔth kɛ. Bɛ leth bɛ yɛrɛ cuɛ jiö ti cam kɛ cia cam kɛ Jubɛ. So jɛn dee lar yɛn ɛnɛ. Ba rɛ nyɔk wä kɛ rɛ wä bɛ nyɔk kɛ jiö. Ɛ ŋuɔt ɛ kan wä kɛ news kɛ diaal. Cɛ jiö pan nɛnɛ banɛ tok kɛ mɔŋ cɛ jiö pan jiö kä Jubɛ ca balak ca gam kɛn go̱r kä mi cɔl ɛ dog right. Ɛn te di mɛ kä mi cɛ tekɛ resettlement kä Canada kä Australia kä duŋ jiönä, gɔ̱a̱rä jɛ ka wa̱i̱ ni wä jiö kɔ kɛn cikɛ tekɛ balak kä yɛn jiö kä South Sudan mi lorɔ derɛ warɛga gɔ̱r derɛ jɛ gɔ̱r kä UN kɛn kɔr wee muɔ̱n diaal wä kɔn go̱r kä resettlement dhɔrɔ diɛn mi cakɔ bi wä cam thi̱n. Kɛ South Sudan ca kɔ la nɛy ti ba cam ca la rɛ advisor kua̱r nɛnɛ jiö cam kɛ. Yɛn jiö go̱rɛ warɛga mi gɔaa mi bia gɔ̱r kɛ jiö right. So kä South Sudan wä kɔn jiö cam kɛ kɔ bia jiö right bia jɛ go̱r. Bia dog right la dhin bia go̱r. Nɛn tuam go̱r derɛ gɔ̱r warɛga yɛn jiö. Ɛn wä nɛnɛ ta go̱nɛ jiö right. Ko te pan ca bi lɛ go̱nɛ human right kä South Sudan, human right ca ku violate cɛ jiö yɛ thil cɛ ku thil human right ko ŋuɔr kɛ dɔaŋ ŋuɔr kɛ gat kɛ ŋuɔr kɛ ciek. Kɛ la rɛ wulu nyɛ mi wiaa jiɛ ma pɛlɛ an ŋuɔr kɛ kɛ thil ma pal kɛ kä South Sudan. Cuku thuɔɔn cɛ ku thil mi yalɛ human right. Ɛn te de pan ci nɛ cuku bɛ nɛ dog right. Dog right ji̱n ku pay la riɛk nɛ dog puɔ̱ny nɛ la kual ni jiök cɛ ku thil ɛ right kä South Sudan. Jiök cam kɛ ni. Jiök mi a jiök du bo̱o̱r a la nyi nyi ran. Jiök mi a jiök du bo̱o̱r a ni nyi ran. Jiök cɛ thil right. Jiök cɛ thil right. Ɛn te de pany tanɛ kɛ wä bä ɔ tekɛ jiök right. So jiɛn dee bi lar yien nɔnɔ jiök cikɛ tekɛ balak kä South Sudan. Ɛn te de pany ma ji̱ ran South Sudan mi la jäl i̱ mi jiök rɔ bar kɛ ji̱ kɛ Mɛrkɛ mɛ kɛ Australia. Wä de pur guan jiök ŋäcni yɛ cɛ ŋuäcni yɛ nɔ kɛ cɛ ŋäcni yɛ ji̱ ran South Sudan ci Kuoth ɛ kui̱ŋ lɔcdɛ kɛ ji̱ ran mi mɔ ran South Sudan. Especially kɛ ja̱a̱ŋ mi wä la guɛ ci luɔ̱c ŋu, ci luɔ̱c ŋu, ci luɔ̱c ŋu. Bia ŋa̱c jiök, bia ŋa̱c mi jiök la wek kɛ ciëndu. Ŋäcni yɛ dual kɛ ji̱ ŋäcni kɛ ji̱n ja̱ŋ ko ja̱ŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱r cakɛ dääk kä South kä America ciɛr kɛ kɛn diaal. Yo ba rɔɔdɛ ji̱ kɛ ɣöö cɛ iŋi̱c cɛ guic ni ɣöö ji̱ ran South Sudan ko dɔ̱ŋ riɛ cam. So ci jiök bikɛ tekɛ mi yɔalɛ rɛ mɔ right. Jɛ nɔ Salva Kiir yɛ jiɛn wä run, jɛn dulɛ kä Biɛl Pam. Mi jɛ ku luny jɔw ni ba nyɔ jɛ ŋänɛ walɛ cɛ luny jɔw, but mi nan cɛ wä kä security meeting. Mi nan kɛ run waŋ cɛ wä kä security meeting in can da̱a̱n budɛ kä Biɛl Pam. Ɛn security meeting diɛn ma ba kam raar kɛn kɛn ɛ puɔl nɛ ŋɔ kɛ kɛn jɛ rɔ lɔmɔ ba nyɔ jɛ kɔn ni walɛ mi a lar kɛn in kɛ kui̱ kɛ wä duɔl kɛn kɛ wä nuɔrä dee kɛ ya̱a̱ di nuɔrä kɛ nuɔrä dee kɛ thuk di kɛ näk. Ɛ jɛn wa dol kɛn kɛn ɣöö ko kɛn ɣöö Lɔw ba kɛ lɛl di kɛn ɣöö ji̱ Pangak ba kɛ lɛl di kɛn ɣöö ji̱ Bintiɛw ba kɛ lɛl di. Ɛn jɛ nɔ news rɛw dɛ liɛŋ jɛ kɛ ca wee kä I'm not sure on it. Thank you so much. Thank you, Rebecca. Liɛŋ jɛ kɛ ca wee ka yɛn liŋ gɔaa. Ɛn ɣöö ca lar nɛnɛ jɛn kuëë nuɔrä. Tɛkɛ gaat Bintiɛw ti go̱o̱r cɛ yio̱w yuɔr piny. Kä gaat Bintiɛw wä ba gaat Bintiɛw wä ba kä wä nööŋ wä ba kä naŋ ko̱o̱r. Cɛ cam jiɛc ti kɔn cam jiɛc nuɔrä cɛ kä moc kɛ yio̱w. Cɛ kä jiön anɛ kä. Thank you so much, Lam. Cɛ gaat Bintiɛw cɛ kä moc kɛ yio̱w kä ci ji̱ Bintiɛw wärɔ. Manɛ ji̱ Pangak, ma kä Lɔw bä. Ama kɛn ga, ama kɛn ji̱ kany Nuɔr kä ŋuan ci yio̱w ti ŋuan kam raar. Ɛn wä ba ga Nuɔr ba kä kɔ ŋuɛn ti kɔn in te rɛy cieŋ ba kä nɔŋ yio̱w ba kä jɔ yɛn bia wä dee thɔ ba kä mɛrɛ dee thɔ Thudan ba kä bɛ nɔŋ ba kä naŋ bikɛ wä yiëë rɛy Nuɔr ti ɣɔ̱kiɛn ti. Cɛ wä gaat bia cɛ yio̱w yɛ kä yuɔr piny kä wä bɛ Nuɔr bɛ kä ko̱o̱w. Wä ri kɔn nhɔk kɛ yio̱w ba gaat ba kɔ dol kɛn ti kɔn yɛ cɔl tɔ governor cɛ mëë cɛ riɛ ga̱a̱c ko̱ yɛ muc kɛ yio̱w gaat lɔ kɛn nak kɛ rɔɔdiɛn. Cɛ wä jiɛ wä ci na ku pay miɛr kɛ wä thin ni ba diɛn na cɛ go̱r ni wä bɛ ku dol ni Nuɔrä bɛ wä ni tɛkɛ diec mi lɛ rɛɛ mɔ diec thɔ Thudan bɛ Nuɔrä kulɛ wä nak kɛ jɛ. So cɛ yio̱w cɛ tuɔk kɛ Bentiu, cɛ yio̱w yɛ kɛ jɛ kɛ Bentiu. Yɛn ji̱ Bentiu ruac yɛ gɔaa kɛ duɔr mi ca tuɔk kɛ yɛ bia go̱r wä bia ruac thin gɔaa kɛ gaatkun bia go̱r. Garɛ len ti kɔn te raar bia ruac garɛ len, garɛ jɛ gɛy bia ruac garɛ jɛ gɛy, garɛ dɔw bia ruac garɛ dɔw, garɛ bulä bia ruac garɛ bulä. Bia kɛ jiök kä ci wä ko̱o̱r kä ca naŋ rɛy lɔ kä nɛ yɛ tɔ. Amäni yɛn gaat Pangak bia ruac kɛ ji̱ Pangak kä wun nɛ. Ɛ gaat ca wä no̱o̱ŋ rɛy Pangak ma ba bi kui̱ŋ dee yɛ wä kɛ yiëth rɛy lɔkä kɛ wä kɛ yiëth rɛy Pangak. Amäni yɛn gaat ji̱ käny go̱rɛ wä bia ruac gaat kɛ nɛɛkun ti piny in wä gaat ji̱ käny yɛ kɛ ca kɔk. Amäni yɛ lɔw ruac kɛ gaat lɔkä wun nɛ ɛ kɛ ca jɛl ni ba kɛ nyɔk naŋ rɛy lɔkä. Ci duɔth nɛn ti kɔn jɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. So jiɛn ba bi lar yio̱w wun nɛ jaŋ jiɛn ɛ wurä cɛ wä dol kä biɛl pa̱a̱m ɛn ruac nɛmɛ. Cɛ yio̱w cɛ kɛ naŋ kɛ wä ba jɔrɔl ti kɔn ba kɛ wä ko̱ jɔrɔl Nuɔrä ba kɛ naŋ wä ba ko̱r biɛ wä tɛr kɛn rɛy Nuɔrä. Cɛ bi cop rɛ ja̱a̱n ko jɛ lo̱ lo̱ kɛ mɛ cop ja̱a̱n ko tekɛ yio̱w. Kä cuɔ̱ndiɛn ko la gaŋ ciɛ mɔrɔ cɛ ram ɛ gaŋ kɔn kɔn ciɛ manɛ kɔnɛ. Du carɛ dee wä jaŋ wä gaŋ ciɛ manɛ mɔ ko cɛ ca wur ko bɛ ciɛ manɛ gaŋ. Kiir mɛ ciɛ thul te jiɛ ɛ bɛ gaŋ ni ja̱a̱ŋ ɛ raydɛ. Kɛ wä bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ gaŋ. So canɛ Kiir rɛ ju ji̱n wä gaŋ ja̱a̱ŋ ɔ kɛ wä kɛ nɛɛkɛ. So mi thi kɔn ram mi gaŋ kɔn thil kɔn ram mi gaŋ kɔn jɔr lɔ kɔn mi ci lɔ jiɛn mi ca ŋäc kɛ nak kɛ na gaŋ Nuɔrä. Cɛ duŋ Kiir. Lathim ba kɛ moc yio̱w Kiir na rɔdun. Ɛn cɛ go̱rɛ Kiir. Ɛnɔnɔ mi go̱rɛ jɔr lɔ kɔn ni kɔn te kä Jubɛ wun bikɛ wee ci nɛ gaŋ Nuɔrä bina. Ci nɛ gaŋ Nuɔrä ci nɛ wä wun gaŋ Nuɔrä na rɛy mi. Yɛn ja̱a̱ŋ mi cɛ bia kä wun wia na kɛ gaŋ Nuɔrä. Ɛnɔnɔ. Ɛ Walga te na ko̱r kä rɛy lɔ kä thaban cɛ bi lar ɛ Walga kä rɔ. Kɛ guan na direction nan te na thin ca lar kɛ na kɛn guɔ mɛn biɛ lan kɛn ca wä thok biɛ lɔ ni Maŋuɛl biɛ lan kɛn ciɛ bi lar kɔn. Ɛ mɛn kɔn ko̱r kɛ kɛ. Whether ɛ Walga, whether ɛ Nasir, whether ɛ Kobɛ, whether ɛ Jikɔw, whether ɛ Pangak, whether ɛ Bentiu te na ko̱r kɛ jaŋ. So cä gua̱a̱ bi nyɔk kɛ mention wɛn mëë na ko̱r thi̱n cä ŋäc jɛ na ko̱r ciɛ mi ciɛ kɔn Walga cä bi wee Walga. Mëë na ko̱r ɛ lɔkä. So kä na ko̱r run wanä kä na kä bi na nyi ru bi na nyi muɔl na ko̱r ɛ lɔkä ko̱r dunan kɛ jaŋ ko̱r. Ɛ jaŋ mi bäl a Nuɔr kɛ Nuɔr ma ci lɛ lap jaŋ ŋot dɛ te na ko̱r kɛ. Ɛ jiɛn dee lar ji̱ nɔnɔ Mister Garkuɔth Kiɛɛr. Ɛ cɛ bi kam detail igɔw kɛ gua̱a̱ nan nyi na thin mɛm na ko̱r. Ɛ na ko̱r ɛ rɛy lɔkä. So kä Pangak bä ma rɛy ji̱ käny na ko̱r rɛy Gaa-jaak wun mi ci Gaa-jaak ya tul ya tɛn kɛn Gaa-jaak kɛn ko̱r bä. Ca rɛ mar ko̱r na ko̱r na diaal ko̱r ko̱r cɛ ben lap dun wärä. Thil ram kɛl mɛ bä naŋ ram bä wɛn mɛ thilɛ ko̱r ku wɛn ku bi thil ko̱r jɛ guam bɛ bi ji̱ kɛ niɛn bɛ ji̱ kɛ kap ko̱r. Thil ram bi rɛ nyɔn niɛn kɛ nuɔrä wɛn mɛ nɛ thilɛ ko̱r ko̱r tɛ guth mɛ nɛ kä ruadɛ no ko̱r tɛ rɛy nuɔrä. Ko̱r tɛ rɛy nuɔrä ti kɛ Bentiu ti kɛ Pangak ti rɛy lɔkä ti rɛy ji̱ käny ko̱r tɛ rɛy nuɔrä. Ko̱r ca lɛ no jaŋ bi nyieeny kɛ nuɔrä. That's it. Mi cɛ la rom a guäth a banɛ jɛ nɛn kä nɛy ti kɔn ca puɔth kɛn cɛ rom guäth a mɛnɛ. Banɛ ŋa̱c ɣöö kɔn ta̱nɛ ko̱r. Ciɛ mi go̱o̱r banɛ nyɔk a lieny, banɛ nyɔk a lieny yɛn ciɛ nyɛ ŋo̱o̱ ti a ko̱r yɛn ciɛ nil math ko̱r tɛrɛ in wara. Walɛ mɛ tɛkɛ Walga. Rum bɛ jiɛn ɛ Walga bɛ wä Nyirɔl, bɛ jiɛn kä Nyirɔl, bɛ wä kä Nikä run bɛ jiɛn, bɛ wä Yio̱o̱dɛ run bɛ jiɛn, bɛ wä Pangak ɛnɔ. Ta̱nɛ kɛ ko̱r kɔn wara. Bɛ jiɛn bɛ wä rɛy Bentiu, bɛ jiɛn bɛ wä ta̱nɛ kɛ ko̱r kɔn wara. Thilɛ la kɛ ciɛn ma bä mi lɛr ji̱ wɛɛr ɛmɛ nɛ na ko̱r thi̱n na ku now na ko̱r rɛy nuɔr tɛ ko̱r. Wa bä rɛy lɔkä kä na ko̱r rɛy lɔkä. Na ko̱r kä Bentiu, na ko̱r kä Pangak, na ko̱r. Jaŋ yɛ jaŋ te na ko̱r ɛn ɛ gua̱a̱m te nuɔr. Cɛ kɛ nɛ mɛr kɛ mɛ ya fiɛl ya dee na ya fiɛl ya lɛp bi kawai wä cɛ lɛ fiɛl bia wɛ yiëë thi̱n dee jiö ci na yiëë wä mɛr kɛ mɛ ya fiɛl ya lɛp kä mɛ Israel dee jiö ca fiɛl ya lakin thilɛ fiɛl ŋuath tɔ. Te na ko̱r kä social media. But ko̱r piny ŋuɔ̱n mi kɔn wä kä social media kɔn ko̱r mi di̱i̱t mi kar rɛn but yɛn kɔn tia piny tar ko̱run. Jɛ ni lat yɛn na kɛ ko̱r piny. So jɛ bä pee thin nɔ cɛ bi wä lɔŋ bä pee ŋunɔ. Bɛ jiök kɛ news na ko̱r piny. Bɛ jiök Jubɛ cɛ lel ci Kiir yɛ wä nɛ biɛl pam security meeting in di̱i̱t ka thin. Mi ci ku däk piny nɛ ba nyɔ jänä, ja̱a̱th ni giɛn tɔ̱ ti pany ba cuɔy ba jäŋä ba ŋä jiök cɛ jiɛn kä biɛl pam ko mi cɛ jiɛn ba wä cɛ jiɛn kä biɛl pam ko na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam na gui̱dɛ. So na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam. Ki mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam. Na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam. Tɛkɛ waya.